Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo un peu spéciale. J'avais pas du tout prévu de filmer, mais en fait ce que je vais faire c'est le tour de mes placards, frigo et congélateurs. Et du coup je vais vous filmer ça. Alors c'est pas juste pour vous montrer, en fait c'est surtout pour moi, pour pouvoir faire mon drive de mardi prochain. Aujourd'hui nous sommes le jeudi 4 juillet si je dis pas de bêtises. Et là moi je voudrais faire mon drive mardi prochain. Donc je vais regarder ce que j'ai en partant du principe que tout ce que j'ai besoin jusqu'au mardi midi inclus. Et ben c'est comme si voilà ça n'y était pas dans les placards, hein, voilà. Du coup, je vais tout sortir et comme ça, moi, je vais faire le tri du coup de ce que j'ai besoin jusqu'au mardi midi inclus et ce que j'aurai comme denrées en plus à partir du mardi soir. Sachant que désormais, on va faire les courses pour une semaine uniquement, toujours en drive, mais on change d'enseigne de magasin. Parce que tout simplement, le dernier, là, c'était plus possible. Il y avait plein de choses qui n'allaient plus. Donc voilà, on a souhaité changer. Le budget va encore diminuer. Il va falloir que je fasse rentrer les courses chaque semaine 80 € environ. Voilà, pas plus. Sachant que dans ces 80 €, il y a 25 € de carte cadeau. En fait, mon conjoint a des tickets, pas carte cadeau, je dis des bêtises, tickets resto, mais c'est en carte désormais. Et on peut utiliser 25 € par jour sur cette carte. Donc du coup, comme de son travail, de son nouveau travail, c'est moins loin le drive où il va aller, désormais pardon, eh bien on a décidé de faire pour une semaine les courses et au moins chaque semaine il pourra déduire 25 € sur notre budget. Donc voilà, 80 €, mais les 25 € sont inclus dedans. Il prendra surtout au magasin directement dedans les fruits, les légumes et après des petites bricoles pour arriver à 25 € mais dont on a besoin. Dans ce budget il y a bien sûr l'hygiène et l'entretien compris. Bon, je vais pas faire une intro trop longue, donc on passe tout de suite aux aliments restants. Je vous montre tout ça. Et grâce à ça, je vais pouvoir établir une liste de menus. Je vais également regarder le drive pour voir s'il y a des promos intéressantes. Comme ça m'aidera à faire mon menu le moins cher possible pour une semaine. Et puis voilà. J'ai oublié de vous préciser que c'est pour 3 personnes que je dois faire les menus, vu que nous sommes 3. Pour les 4 repas par jour. Et voilà, je vais pas vous montrer au niveau des farines, sucre, voilà, chocolat, tout ce qu'il reste. Moi je vais regarder par contre parce que comme je fais mes petits déj et mes goûters maison, eh bien il faut que je sache exactement si je dois reprendre quelque chose ou par exemple du lait pour faire mes crèmes dessert, etc. Voilà. J'ai sorti l'épicerie sèche, donc ce qu'il va nous rester à compter de mardi soir. Donc il reste quelques bouillons cubes, 2 là-dedans je pense et 1 là-dedans, mais après je m'en sers vraiment pas souvent. Du riz basmati il en reste beaucoup, j'en ai fait qu'une fois je crois. Là il reste environ 300 g de polenta. Ici nous avons des légumes secs, il y a des pois cassés que ma mère nous avait donné. Elle nous avait donné également des lentilles corail et des lentilles vertes, donc c'est trop cool. Et moi j'avais acheté bien avant des pois chiches à faire tremper et cuire et des lentilles blondes. Les 2 paquets sont neufs, donc on a de quoi faire. Ici nous avons une canne de pulpe fine de tomates. Le riz, je ne sais pas si vous vous souvenez, c'était un sachet de 2 kg que j'avais acheté il y a un bon moment. Mais la première fois que je l'avais fait, je l'avais pas rincé, c'était de la bouillie bordelaise. C'était vraiment voilà, un gros paquet. La deuxième fois, j'ai fait que le rincer, mais bon, voilà, pareil, j'arrive pas à le cuire ce riz. Mais bon, je vais bien trouver pour m'en servir, hein, pas gaspiller. Ici, il reste un fond de riz rond, c'est pour faire du riz crème, du riz au lait, voilà, je ne trouvais pas. Ici, on a du couscous grain moyen, il en reste vraiment pas mal. Du blé, il en reste pas énormément par contre. Du riz long grain que j'ai acheté l'autre fois, franchement je pense en avoir fait qu'une ou 2 fois, il est vraiment lourd encore le paquet. Là on a de la semoule complète ou semi-complète que ma mère nous avait donnée. Des croûtons, il va en rester qu'un seul parce que l'autre je vais m'en servir pour une salade pour demain. Oula,
On avait 3 petites patates qui étaient sorties toutes seules de terre dans notre potager. Donc les voici. Il nous restera un oignon, de l'ail, des cheveux d'ange et des pénérigates. Il en reste vraiment beaucoup. Voilà. Je passe au reste. De l'autre côté là, du placard, j'ai retrouvé des haricots verts très fins. Il restera une boîte, du quinoa gourmand, quinoa boulgour perle. Mais là vraiment, il n'y a rien du tout. Hein. Même pas pour une personne, je crois. J'aurais dû le faire l'autre fois, mais bon, bref. Et des sardines à l'huile de tournesol. Il y en a 2. Au frigo, ça va être vite vu. Il va nous rester probablement des courgettes du jardin, des vertes, des jaunes, des carottes qu'on avait achetées aux courses mais que j'ai pas fait encore, faudrait. Et là, ce sont des oignons qui avaient repoussé tout seuls au jardin. Je sais pas si vous voyez bien. Voilà, il me reste toujours. Et après, il restera juste, à mon avis, un bout d'emmental. Parce que là, je vais m'en servir pour une salade. Et c'est tout. Alors, au niveau du congèle, ça va être vite vu. Il nous reste des côtes de porc comme ça que j'avais pas faites. Des pilons de poulet. Il y en a 2 barquettes. Là, il y a des brocolis en fleurettes, du chou vert que j'avais coupé, des chipolatas. Ouais, on voit pas très bien. Bref, ce sont des chipolatas. Du poulet, comme ceci. Là, il y a 2 à chaque fois, 2 blancs de poulet. Des framboises surgelées, des myrtilles, des fraises et de la mangue. Et là en dernier des blettes, mais vous savez le blanc des blettes. Voilà, c'est tout ce qu'il y a maintenant. Avec tout ça, eh ben, je vais regarder quoi faire comme menu et ce que je vais rajouter dans mon drive, et je vous dirai tout ça à la fin de cette vidéo. Voici mes idées de repas. Donc je vais préparer des haricots verts à l'ail avec du poisson pané, du riz au curcuma, de la polenta grillée avec une poêlée de courgettes et des chipolatas à la sauce tomate, du poulet rôti avec des pommes de terre, des courgettes et des poivrons pour 2 repas. La polenta, c'est également pour 2 repas. Vous voyez pas bien malheureusement à l'image. Ensuite, je ferai des œufs durs mayo parce qu'on a les œufs de nos poules avec de la macédoine de légumes et du pain maison. Et ensuite, une salade avec le blé, des tomates, de l'emmental, et on fera des tartines de rillettes de sardines avec du pain maison. J'ai prévu également des côtes de porc façon teriyaki avec du riz basmati et des petits pois pour 2 repas, un gratin de pommes de terre et brocolis à la béchamel légère, une salade semoule, pois chiches, tomates, concombres avec des aromates et du citron type un taboulé, on va dire, pour 2 repas. Et pour finir, des pâtes à la ratatouille maison. Voilà, c'est tout pour cette fois-ci. J'espère que ça vous aura plu et je vous dis à très bientôt. Ciao, ciao!